Hey you guys! Welcome back to my channel. You're watching Thehungrywok. And so today guys, we're gonna be making a very simple dessert which we call Buko Salad. So yun, parang ex mo lang din na buko mo kasi meron ng iba. Bakit yan yun na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay? So ito na guys, ilagay na natin yung ating bowl, tapos ilagay na natin ngayon ang ating kinudkod or grated na buko fruit. Okay, yung buko fruit. Dito, pilipit ang dila nito. Pagkatapos, i-drain natin yung ating fruit cocktail and idagrad na natin ating fruit cocktail. Okay? Tapos, lagyan na natin ng white Nata de Coco. Isunod natin ang green Nata de Coco para makulay. Parang yung buhay ko lang din, masyadong makulay. Parang siya lang napakakulay kasi ang dami pa niyang iba. Ilagay na natin ngayon yung condensed milk. Paikutan natin yan ng paikutan. Parang yung jaw mo lang. Pinaikot-ikot ka. Tapos silimot. Saka iniwan. Bakit yan yun na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay? Reverse cream para masyadong lumapot ang ating Buko Fruit Salad. Tapos, ihalo lang ng ihalo. Huwag mapagod sis, kaya mo yan. Sige lang, ihalo ka ng ihalo. Huwag lang durugin. So lahat ng galit mo, huwag mong ilagay at idamay sa ginagawa mo. Then next is we will be adding cheese or cheddar cheese. Kahit anong cheese basta malasa at masarap. Then we'll just have to cut them into cubes. Tapos idadagdag lang natin to. Ihahalo natin sa ating buko and fruit salad. So kami guys ng mga Bisaya, normally ito talaga yung way namin ng paggawa ng aming buko and fruit salad. So we use cheese to basically, balance the sweetness of the buko salad. So ilalagay lang natin dito. Tapos in a while, haluin na natin. And so there you go guys, my Buko Fruit Salad with cherry on top. So please try this also at home. I promise you guys, sobrang masarap ito. Madali lang gawin. It'll only take you guys less than 5 minutes to do it. So again guys, if you like what you see, then please consider subscribing for more videos. Alright, thank you guys again for watching my channel and God bless. Bye for now.